Okay, pali hide my ID apapa wosangalatsa, eh? Akuti Morton Baghaya, chonde usandiyalutse. Kodi ase, kupanga sex ndi mkazi woti ali kumwezi ndi zolakwika? Kupanga sex ndi mkazi woti ali kumwezi ndi zotheka? Kupanga sex ndi mkazi woti ali kumwezi pali chiopsezo? Choyamba, kodi ine ndimayalusa anthu? Chachiwiri, funso labwino limene lolada. Sindikutchulana, of course. Ine ndi ndolankhani, anthu amene amabwera ku inbox amasala ku inbox. Timasunga secret ya ma source. Okay, pali ma zikhalidwe zambiri zimene zimadana ndi mzimayi kukhala kumwezi, makamaka anthu akudafe. Monga ife yatumbuka ife, mzimayi akakhala kumwezi ndikuti pali zinthu zambiri zimene sangapange. Kumuzi kuja sungathire mchere muchani, muchakudya chagulu chani, amakuona ngati you are unclean. Kunoko ndimakhala ku China, kunoko ndi amajijirika nazo kwambiri. Mzimayi kugula chani, ma pad aja woti ali kumwezi, ndi kuti amampasa brown sugar ndi tea wina wake basi. Pali zakudya zina zoti sangadye, samapita kumaliro, amapanga avoid zinthu zake, olo madzi ozizira omwewa basi, iyaya, ndi kumwezi. Koma ndikukuwuzani panopa, choyamba ndinenere, ineyo Morton Baghaya sine doctor, koma munthu uno sindine chitsiru. Okay, ndi zimene ndikuyankhula papa, ndikuyankhula ndi inu achinyamata kuti mungoziwa. Koma ngati mukufuna izizi, werengani, afunse na dotolo. Kupanga sex ndi munthu woti ali kumwezi palibe choopsa, palibe chimene chingachitike. Anthu ena amaona ngati ukapanga sex ndi mzimayi woti ali kumwezi, utha kufa, ufera pompo. Ayi, chimene chimachitika ndi choti thupili mwezi uliwonse, thupi la mzimayi, mzimayi woti ali ndi zaka at least 14 kufika 55, mwezi uliwonse thupi limakonzekera kuti kubwera mwana. Tinyamula mwana. Mzimayi mimbamo ali ndi mazira angati? Mwina amabadwa ndi mazira 1 million almost. Ikafika nthawi yoti ayambe kupita kumwezi, mwezi uliwonse dzira limatuluka kuchokera ku ovary, kumatsika, kumatsika. Ukakhala kuti lakumana ndi umuna, mzimayi uja amakhala kuti watenga mimba. Okay, mwana uja amafika mu uterus ndikudzipachika pakhoma pa ndikumera, ndikumakhala mimba imene imakhala ndi mwana. Okay, ndi mwezi uliwonse thupi la mzimayi limakonzekera kuti kukubwera mwana, ndi limapanga chikhoma china chake m'mimbamwe cha thick uterine wall. Kakhala kuti mzimayi uja mwezi umene sanatenge mimba, thupi lija limapanga oh, ndi limaphwanya chikhoma chicha. Chikhoma chija chimatuluka ngati magazi, komanso makhala ma cells, komanso makhala ma mucus, eh? Zimamina za mmimba mmene momwe, ndi zinthu zija zimatuluka. Zinthu zimene zija zilibe matenda, zinthu zimene zija sizikuphani. Utha kunyambita, utha kuzigwira, utha kutani, palibe choopsa, ndi magazi chabe amene ajawa. Chimodzimodzi ndi mzimayi woti bwamugwiragwira bwino, amatuluka chani, madzi ena ake. There's nothing harmful. Mutha kupanga sex yopanda kondomu, mutha kupanga sex mmene mwafunira. Pali azimayi ena ake, in fact, amafira bwino akakhala kuti ali kumwezi paja, ndi pamene amakhala sensitive kwambiri. Komanso anthu ena amanena kuti nthawi imene pali azimayi ena amamva ma cramps m'mimbamo, amamva kuwawa, ndi mukapanga sex nthawi yoti mzimayi ali kumwezi, ena ma cramps aja amakhala yani, ama ululu umachepa. Ndiye palibe choopsa chilichonse choti mutha kupezapo inuyo mutapanga sex, chigololo ndi mzimayi woti ali kumwezi. Okay, zimangokhala mmutu kuti munthu popanga sex paja ndiye kuti magazi paliponse, anthu ena akatha kunyasidwa. Zimene zonse zili mutu mwanumo. Komanso ndiyeti mzimayi uja azifeel guilty kuti kodi munthuyo akuona chani koma other than that. Pali azimayi ena ake kuti pali adai ena ake amandiuza kuti pali adai ena ake amandiuza kuti anali ndi girlfriend wawo kuti ikafika nthawi yoti ali kumwezi amakhala sensitive kwambiri, orgasm yake imakhala higher level. Nde ndi zimene zonso inuyo mukakhala kuti mwazichosa mmutumo, you can do sex. Kulibe zoti awafera pamwamba chifukwa choti mzimayi wakhuzana ndi magazi a mzimayi woti ali kumwezi. No warning. Mzimayi akakhala kuti ali kumwezi, cervix imakhala kuti yaseguka. It's very easy kutenga matenda kwa iweyo nyamatawe chifukwa magazi, Anthu ambiri paja kutenga matenda ngati HIV umakhala kuti wasupuka, ndiye magazi awinayo, magazi muja ndi mmene makhala HIV chani, ndiye pamakhala magazi ambiri. Ukakhala kuti mzimayi uja ali ndi matenda, iweyo ndi posavuta kutenga chani, matenda amene mzimayiyo ali naye. Komanso iweyo chifukwa choti uterine wall yake yatseguka, komanso mkati muja paja tanena kuti chikhoma chija chaphwanyika, inuyo mukapanga input sex, ma sperms anuwo, mzimayi uja ndi posavuta so kutenga matenda. Nde be careful. Komanso inuyo monga anyamata anu kutha kukhala ma UTI chani, magazi achuluka, magazi achuluka. Nde ngati pali matenda pakati pa awiri ndiposavuta kuwatenga. Koma otherwise amwene, very clean, very safe, palibe ndi vuto lililonse limene lingakhalepo chifukwa choti inuyo mwagonana ndi mzimayi woti ali kumwezi. Zimangokhala mmutumo, zimangokhala ku chikhalidwe chanucho, makamaka Amalawi ife, makamaka zikhalidwe zoti sizili backed ndi science. Ndiye umbuli ndi tho, Umbuli ndi tho. Koma ayi ndithu, kungo inuyo mukakhala kuti basi makonda, after all, munthu ukakhala kuti nthawi ya sex yafika, kunyasa kumachoka. Nchifukwa chake anthu amadabwa kuti chifukwa chani mmanyambitana? Zimenezo mmakamba chifukwa choti nthawi ya sex sinafike. When you are aroused, sumanyasidwa munthu. Nde anthu ena amazifira zimenezo, some people are into that. Nde ndimafuna ndiziwe yankha ada amenewo kuti ayi, palibe chiopsezo chilichonse chotani chimene chingapezeke popanga sex ndi mzimayi woti ali kumwezi. Inuyo ngati simufuna kupanga avoid magaziwo, ndiyoti mkaziyo asamba kaye, mkaziyo mwina ayuza tampon before sex, mkaziyo ndiyoti you clean up, komanso pa bedipo muyalepo chani, ma sheet ena ake, ndikuti everything is good, nothing, kulibe. Ineyo makamaka anthu akumudzi, ali kumwezi nati mbwe uli kumwezi, mbwe wathira mchere, ewe ali kumwezi, nothing wrong, Palibe china chilichonse cholakwika chimene chimakhalapo popanga sex ndi mzimayi ali kumwezi. Palibe china chilichonse chimene chimakhalapo cholakwika mzimayi wa kumwezi akathira mchere mu chakudya cha gulu. Palibe chimene chili ndi mzimayi amene ali kumwezi chimene chili cholakwika. Chili ngati kuti ifeyo anyamata afe, Timakhala ndi ma wet dreams, timakhala ndi season ina ake yoti basi, Ma balls athu ali full, munthu umangokhala wa wa wa, chimodzimodzi. Ne menstruation is clean, is natural, imakhala kuti thupi lija mwana sanatani, sanabwere, Thupi lija likakhala kuti mwana sanabwere, imasiya kupanga produce chani, progesterone. Progesterone uja ndikuti amapangisa kuti chani, corpus luteum ija ife. Corpus luteum ija ife imapanga trigger chani, period. Ngakhala kuti inuyo mwamuthira battery mzimayi uja, Nthawi ina yake pamakhala nthawi ina yake pamene paponso tikhalisepo mzimayi uja. Mwezi uliwonse, mwezi uli ndi masiku 30, ena amakhala ndi cycle yako imafika mpaka na 37 days. Mzimayi uja day number 1 akakhala kuti wamaliza kupita kumwezi leroli, pali masiku 10 pamene papo mutha kumthira battery wopanda kondo, mutha kuthira battery imene mwafunira, satenga mimba. Kuchokera pa masiku 10 pamene papo imene timati safe days, pali masiku enawo, Muziwe zoti ma sperms amakhala m'mimba mwa mzimayi atha kukhala mpaka na masiku 5 ali moyo, chifukwa chake timachepesa. Okay, ikafika day number 14 ish, mzimayi uja amayamba kuti wayamba kukonzekera kuti chani, nditenge mimba, ne? Ndi thupi lake limakonzekera, ano timati ama ovulation, amakhala sensitive nthawi imeneyoyo, It's very easy kupanga seduce mzimayi woti she's ovulating, because thupi lake limakhala kuti likumpusisa mkaziyo kuti atani, Apange sex ncholinga choti atenge mimba, Ndi zimene zimachitika, eh. Nde ndi zimene zimapangisa kuti anthu atenge mimba. Komano nde avoid sex 10 days after, oh, avoid sex 10 days before menstruation. Anyway, ndi appointment inake apapa. Cheers. There's nothing wrong, come on, come on, like, there's nothing wrong with having sex when a girl is menstruating. Cheers, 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 cheers.